Tumakder tayo amin kakabsat, nakidanon kada kay ti sao ti Apo ita nga bigat, ti paulo ti mensahe ti Apo, the walk of a Christian. The walk of a Christian. Genesis chapter 5, verses 22 to 24. Genesis chapter 5, verses 22, aging gana iti 24. No adda kada kay ti Ilocano nga Biblia, dawatek nga makipagbasa kayo kakabsat, itinapigsa. Genesis Kapitulo 5, 22, aging gana ti 24. Di ko natin nasantuan nga surat, ready, read. Ket ni Enoch, nakipagna ti Dios, kalpasan na ti panangputot na ken Matuselam, ti talogasot at awen, ket pinutot na dagiti anak alalaki ken babae. Ket dagup dagiti alaldaw ni Enoch, talogasot ken inemapulo ket 5 atawen. Ket ni Enoch nakipagna iti Dios ket nagawan ta innala ti Dios. Kararag tayo, Apo, agyaman kami kadijay kanta nga nangigan mi. Nga mangipalagip, Apo, nga dagiti basbasol mi numampay narwayda. Dakdakkel iti parabor mo, that through the blood of Jesus Christ we have been forgiven from our sins. No longer are we condemned. No longer are we going to hell. Kat gaputa langit nga rudan, Apo, ti pagturungan mi. Iti biyag mi ag-reflect ko mga rod, Apo, nga da kami kat heavenly citizens. No dati ti ugali mi kas na naggaput impyerno, ita kumaapo ti panagbiag mi, ipakita na nga da kami kat agturong sa dilangit. The Christian walk or the walk of a Christian. Dayta Apo ti paulo ti mensahem kadakam ita nga bigat. Saan kam ko mga gawid nga hankam nakulding na touch, na konbiktar kada ito'y Apo nga mensahe. Tapnon ti biag mi na inbaligyan narangay, iti imatang mo ken ti imatang dagiti tattao. In Jesus' name we pray. Amen. Mabalin tayong kakabsat ti agtugaw. No walk ko na tayo kakabsat, it means way of life. Estilo ti panagbiag. It refers ka DJ ugali tayo, DJ kababalin tayo, DJ panagsaot tayo, panagpanunot, walk of a Christian. Estilo iti panagbiag, iti maysa nga Kristiyano. Now, most of us are very concerned may panggap kadeti cost of living. Today we have folks and brethren watching from different countries. Depending upon the setting, one of the circumstance, ket agduduma tayo ti makungkuna nga cost of living. Ti cost of living kakabsat, ket kasanut kangina, iti panagbiag iti dayta nga lugar. Mano iti dapat nga income mo, tapnon ag-survive ka, iti dayta nga lugar nga ayan mo. Kadigiti adat klaberya, nalaklaka sigurot basit. No adda 10 or 15,000 mo a month, haman nga nalabon dayjay, ngem mabaling nga bimbin natin ngayan anay. Datay dito bakara, baka deta 20, 30, no dakat lawag, nangingina. No dakat Manila, nangingina manan. No mapantay ti bandanat Amerika, eket dolyar kakabsat iti cost of living. So no makita yo, dayto iti turong ti panunot iti aming nga tao. Agtrabaho, agbannog, gapu kadijay kangina iti cost of living. Nga mi palagip ko kada kayo kakabsat, nga tiyapo na pudno. Kat ti karina, I will supply all your need, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Napudno isunay ti karina, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So no may papan iti cost of living, hanakaya tiyapo nga datayo ket agworry, wano maging anxious, tangamin tiyapo, no kitaan na, dagiti agtaytayab nga bilit,
napatpatag tayo ng ida, kat kuna tiyapo, han na tayo nga baybayan. Kat kas Kristiyano, ti masapol nga kita anta ita, kat saan laeng, nga deti cost of living, no di kat jay way of living. Kasanot estilo tayong agbiag, kasanot ti dapat nga ugali tayong agbiag, kasanot ti dapat kababalin, nga surutan tayo, kas maysa nga anak tiyapo, maysa Kristiyano, ka nagturong sa langit. Di binasa tayo kakabsat, nga passage ti Bible, saritaan na ti biyag ni Enoch. Awan ti ado nga sarita wenno balikas iti Biblia, may panggap ti biyag ni Enoch. DJ lang, Enoch walk with God. Hantay mo no anat background na financially. Hantay mo na anat background na iti society. Ngayon may sa timbaga tiyapo, nakipagpag na isuna iti Diyos. Kat kakabsat, ti number 1 nga pangrukudan tiyapo ti biyag ti maysa nga tao, kat saan nga DJ economic background tayo. Saan nga DJ educational background tayo. Saan nga DJ geographical background tayo. No di ka DJ spiritual life tayo. DJ pa nagipagpag na tayo kenkwana. Enoch walk with God. So ngayon tiday nga bigat kakabsat, ishare ko kanyayo, tumbukan tayo nga adalen, no anya iti dapat nga estilo ti biyag ti maysa Kristiyano. Anya digiti characteristics, wano elemento, nga mang diskribar, iti biyag tayo nga kas Kristiyano. Distinctive nature, wano feature. Anya digiti traits, wano attribute, iti biyag iti maysa nga Kristiyano. Sa nga pulo dito yung kakabsat. Amen? Kat han tayo nga malipas amin, ngayon malpas tayo, ti malpas tayo, ginggana, deta oras tayo kakabsat, iti around 10:30 or 10:45. Now, first of all, kakabsat, ti walk of a Christian, wano estilo ti may sa Kristiyano, number 1 is a changed life. Ti may sa nga Kristiyano, kat may sa nga biyag nga nabalbaliwanen. A changed life. No change ko na tayo kagabsat, kat it means to alter. At damabalyar. Dagiti nanang mahilig kayo nga mang baliw ti arrangement ti unag ti balay. Change. Okay? Pag amom ta jay tugaw kakabsat kat jay sofa kat adanton i JCR. But to alter, to modify, no kumalugan kat modify yung DJ piyesa na. Okay? Kat digiti lugan kakabsat, every now and then, adadji mako na nga evolution of car. Okay? Dati kat uso pelang idi, digitay kunata yung carburador, carburador ba yun? Yung, carburador. Tatta kakabsat, awang carburador na. Nang runa ti future kakabsat, hanto masapol gasolinan. Gaputa bateryan ton. Kala digitay Tesla. Baterya. There is change and innovation. So, tibiyag ti may nga Kristiyano, no Kristiyano ako nam, kayat na nga sa wen, ada nagbaliwam. Nga makita kakabsat, hanlaeng that you are different kadagiti unbeliever, gaputa believer ka, but you are also different from your life before. Hanlaeng nga jay biyag mo na igidyat, ti biyag iti saan nga namati. No di kat jay biyag mo, kat duman, kumpara ti biyag mo, idiham mo pa inawat ni Apo Jesucristo. That is a Christian, a changed life. The Bible says in Romans chapter 6, verse number 4, Kunana di Bible, therefore we are buried with Him by baptism into death. Na ikanunong tayo kakabsat kenkwana iti ipapatay. That like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Magnatayon iti baro nga panagbiag. That is a Christian, a changed life. Now, kaya't nga sawan kakabsat, di ko na 2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ,
No inawat mo ni Apo Jesus, akas manubot kan mangisalakan mo. The Bible says, He is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Dagiti kabalay mo, dagiti gagayem mo, dagiti kakarubam, makita da kakabsat, DJ dakkel nga nagbaliwan tibiyag mo. At change life. Isungay ti dayti nga bigat kakabsat, ti question ket daytoy. No Kristiyano ka, mangibaga ka man ti talo nga nagbaliwa mo, nanipod inawat mo ni Apo Jesus. Di lang mabalin nga isurat mo yan ta notebook mo, to talag take note kayo kakabsat. Kat kunam, 3 things God changed in me. 3 things God changed in me. Uray kadakay nga agbuy-buya. Kadakay nga da iti Zoom. Kadagiti sanctuary ta iti lawag kan iti pasukin. Would you just write 3 things that you know God has already changed in your life? Binalbaliwan ng tiyapo kapsat. Talunan. I will give you 10 seconds to write it down. Talo. Kat basaam deta kat kitam Apo, deti gayam tinabalbaliwang kanyakon. Okay? Dati, kat agsasawak ti dakas, ngem ko nam, I no longer say bad words, I no longer curse. Okay? Mabaling ako nam, dati agin inumak, ngem itan, agbarbartugak, akat madidijay kakabsat. Oh. Dati, kat, kastuyak na sweetikak ngum itan kasi ti Apo. Ket honest na kon. Kuskusit ka latatahan mo dagbay-bay so ayan. So naisurat yun kakabsat. Amen. Kadakay nga dayan ta Zoom, naisurat yun. Thumbs up. Talo nga banag nga binaliwan ti Apo king ka. Okay, next. Next nga intababa na kakabsat, mangisurat ka ti talo nga amom nga dapat mabalbaliwang paiking ka. Write it down. Write down 3 things nga dapat mabalbaliwang paiking ka. Itata Kristiyano kan. Naadal mo ti Bible, nga kastoy gayam ti dapat biyak ti Kristiyano, but your life is different from what the Bible says. So, write it down. Anya ti dapat mabalbaliwang paiking ka. Mabaling nga ugali, mabalin nga iti panagarwat, mabalin nga di panagsao, panagpanunot, wano kadagiti tartarigagay nga nailubungan, nailasagan. Anapay, ti dapat nga mabalbaliwan itabiyag mo. Amen. Kadamuyo kakabsat, nalpas yun, amen? Di kita dumahampay, pampanunod na belang. Anakat ti dapat nga balbaliwan pa iti Apo kanyak. Oo. Kitaan nyo kakabsat, once nga aglugaran, okay, lumugar kan, DJ ugali nga na Christian one. Anat mapasamak? Pagtalawan nan kakabsat, jay daan nga ugali. Kat daytoy nga panaglugar kada tayo ti na Christian one, nga panagugali kakabsat, means progress. It means advancement. It means growth. It means bloom. It means to flourish. It means to become fruitful. Agbalin kan nga nabunga. So, as Christians today, we must live a changed life. Amen? Deta ti number 1. Number 2. Sakbi nga intay dyan number 2 kakabsat, damagaman dyan kaabay mo. Talaga nga nagbalbaliw kan, Brad. Amen? Madlawmot lang ada nagbalbaliwam. Amen? May kadwa kakabsat nga karakteristik ti Christian is that only a changed life, but number 2, confidence in God. At daan kan iti confidence iti panagbiag gaputa nakdakkel ti panagtalged mo panagkumpiyansam kini Apo Diyos. Mabalim mo nga paksiyatan ti panagworry, the impatience tayo, gaputa ada panagtalag tayo iti Apo.
No confidence ko na tayo kakabsat, firm trust. Assurance. Napatalgadan tayo kakabsat. Panagtalag iti Apo. The Bible says in 2 Corinthians 5:7, the Bible says, "For we walk by faith, not by sight." No sight ko na tayo kakabsat, it represents our physical features. Deti mata, lapayag, dila, kudil. Agong, han na makita ti Apo kakabsat di jay. We can only interact with our physical environment. God created and designed that so that we can interact with our physical environment. Ngem, DJ may kapito nga sense. So, di ko natin nga seventh sense. Kada kita'y damdamo na kakabsat, ano DJ? It's your faith in God. If you have your five senses, God created that so that you can effectively interact with your physical environment. We call it science. Dito yung seventh sense, kakabsat, is your faith in God. Daytoy di maki-interact, iso daytoy ti link tayo kiniapo Diyos. Iso nga kuna na ti Biblia, for we walk by faith, not by sight. Ti Kristiyano kakabsat, i-exercise na ti pamati na iti Apo. Pastor, what does that mean? Kastoy ti kayat na nga sawen. No ti maysa nga Kristiyano, kat i-exercise na, they pamati na ti Apo kakabsat. Do you know what it means? Obedience. Agtulnog no kwa isuna iti Apo. Dito Hebrews chapter 11 kakabsat, mabasa yo iti pakasaritaan, dagiti sumagbamano nga tattao iti Biblia. Ti kada bersikulo halos, ti pangrugyanan na ket by faith. Kunana, for example, babaan ti pamati ni Abraham, pinanawan na iti kabagyan na, tapno agturong ti lugar nga di na ammo, no sa dinno, gaputa nagtalag iso na ti Apo. DJ pamati kakabsat, iso iti nangidurun kingkwa ng agtulnog. To obey God. Because in order to obey God, you need to trust in Him. Kat kasta ti biyag ti Kristiyano, biyag nga panagtulnog ti Apo, gaputa adatalget mo kenkwana, nga nangibilin king ka, dayta nga aramidem. For example, kung nani jay, by faith Noah built an ark. Kat kadigidi nga tiyempo, handa pa nga nakakitkita ti tudo. Wano bagyo, wano arbis. Tilang siguro nakita da kakabsat kat linaaw. And the people were very wicked during that day. But God talked to Noah. Kung na tiyapo, ti sao tiyapo kung Noah, mangpatakder ka iti arka to save your life and your family. Ni Noah kakabsat, nagtulnog. Uri nagbalin isuna nga kas na nakakatawa. Uri nagbalin isuna nga viral ti social media. Iti tiyempuda. Isu kakabsat ti mapagsasaritaan yan ti Facebook. Iti panawon na. Ngem saan nga di jay ti kinita na? By sight. No di kat ti kinita na, jay sa utiapo. By faith kat nagtulnog. Isu nga ti biyag ti maysa nga Kristiyano, saan nga jiriknam ti dingdinggem, saan nga ti kuna ti tao ti pampanunutem, no di kat jay sa utiapo, iso ti addaken ka, kat by faith, agtulnog ka nga sumurot ti pagayatan ti apo king ka. Iso nga Domingo adda ti kapilya, nga minapay, birukem nga umuna, ti pagarian ti Diyos, ken ti kinalinteg na. Ket mamati ka nga ana, amin dagitoy, mainayon danto. Isu nga no agdada, dagiti agdama, nga kaslasang sangwem ti Domingo kat kunam, dita ka pelang, umuna pelang ti Apo. Kasta ti biyak ti Kristiyano kakabsat, by faith, kayat na nga sawen, agtulnog ka itimbaga ti Apo.
Una na di Bible, by faith, Abraham offered his son Isaac. Idi ko na tiyapo king kwa na Abraham, idaton mo kanyak, dayta anak mo, kakaisong anak mo. Kat ni Abraham, amuna ti implication, di pa nang idaton, it means to slaughter his own son. To be a sacrifice. Ngem ni Abraham kakabsat, mamati, ti puso na, nga kunana, wala po, agtulnugak ka. Tauray pa'y, dayti anak ko kat natayton, kayam to nga pagbiyagen. Gaputi pamati na tiyapo, nagtulnog kakabsat. Kat inayaban na ni Isaac, pinagrubwat na napandangagpada kakabsat, iti Mount Moriah, kat iti ngaywayat nan, iti panangislaughter na kini Isaac, tiyapo piningdan na isunan. Kat kuna tiyapo, nakita ko, iti panagtulnog mo kanya. By faith, iso nga datayo nga Kristiyano kakabsat, hanga narigat kadatayo ti agtulnog tiyapo. Hanga narigat ti sumurot ti pagayatan tiyapo. Number 1, dayjay nga sursurutem, nariknam nga inayat na ka. May kadwa, di na kanto paayen. Obey God and you will see. Dati devotion din na minsan nga aldaw, no nabasa yu din kabil ko nga realization. Oftentimes, no tiyapo kat surutem, ikabil na ka kadigiti sitwasyon that you will step out from your comfort zone. Tika na son ti comfort zone kakabsat, komportable ka iti kastoy, komportable ka iti kastoy nga panagbiag. Then God begins to tell you something. Do this kuna tiyapo, hang kasanay ka dayjay nga banag. Ngem gaputi pamatim, sumurot ka kingkwanan. This year kakabsat, mabaling nga dayti challenge, dayti dakkel nga challenge, nga kaya tiyapo, nga ipaaramid kada tayo kakabsat. Looking at the present situation, and looking at the future, evaluating all of these things, it leads us, kakabsat, no ipalpalubos tiyapo, ket mangpatakder tayo ti dakdakkel nga kapilya nga paggimungan. Do we have all the resources now? No. What do we have? Faith. At dakadi kadatayon kakabsat, iti 25 or 30 million nga mabaling nga pang patakder ti dakdakkel nga kapilya, awan. Anang nga ti adda kadatayo kakabsat? Pamati ti Diyos nga nabakdang ken naindaklan. So we will step on the right time, of course. Siyempre, timingan tayo kakabsat. Kas panangidalan iti apo wisdom. Ngayon magtulnog tayo, gaputag talik tayo kinkuanan. Deta ti makuna nga confidence in God. Malaksit iti dayjay kakabsat. Amuyo kadi nga ti word nga faith ket positive nga word dayjay. Hello? It's not a negative word. Deti pamati ka na po Diyos, confidence in God is a positive force. May sa iso na kakabsat nga positive nga banag ti biag ti may sa Kristiyano. And you might be wondering today, apay nga ta pastor, nga nakadadot parikot ti panagbiag. Amom ti isong bat koging ka? Good. Taadot parikot mo. Aya. Apay nga nakadot problema, apay nga nagdadagsan, digiti panubog ko. Good. Why? Because awan serbit positive, no awan negative. Mapaandar mo or ta plus light kakabsat. Mapagandar mo or talugan. No usaram kat baterya. Mayat nga ron, nagpada nga positive. Mayat nga tamang Elmer? Nagpada nga negative. So as a Christian, dapat ma-realize mo ita. Nga numan at damen encounter mo that seems to be very negative in your life, and you are afraid that it could bring negative effect into your life, don't be afraid. Because tiyapo inikan na katipamati, nagtalagkan kwa na that greater is He that is in you than he that is in this world. And God is greater than our problem. God is greater than our cares. God is greater than our needs. Our faith is the victory that overcomes the world.
Iso nga dayta nga pamati kakabsat, sigurado nga maipasabak kadagiti negatibo nga pasamak ti panagbiag. Ket no marikdam nga madamaka nga maipaspasabak kadagiti negatibo nga pasamak ti panagbiag ita. Ti kitaem ket saan nga di problema no di kaditi apo looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Kasta kakabsat ti biag ti Kristiyano. Biag iti pamati. For we walk by faith and not by sight. Isungay ti dayti nga bigat kakabsat. Mabalin nga adu di kiti agkarkararag, Lord, increase my salary. Hanadakas nga ikararag dayjay. Aglalo no makita tayo nga talaga nga dumakkel, dagiti pagkasapulan ti panagbiag. Mabalin nga ti kunam, Lord, increase my patience. Ngem amum ti dapat nga ikararag mo ita. Ta ma-realize mo that you are being surrounded by negative influence and negative forces. Do you know what you need to pray? You must come to God and say, Lord, increase my faith. Padakkelam apo iti pamatik ken ka. Because the problem is not the problem. Bayam nga ta problemaon na ka. Ti problema kakabsat, di kinakapoy, di pamati tayo. Tauray sa dinut papanam, addan tolat ta ti problema kan parikot. Uray ana, nga edad, iti madanon mo iti dayti nga biag, palubos iti yapo, addan tolat ta parikot kan problema, sana mauawanan, sana may ibos, kadag kakamang kakabsat, ngem ti masapul tayo, natib kara pamati. So, gapuna kakabsat, kadimbaybayan, iti panag-devotion mo't binigad. Napyalaeng kakabsat, nga saripdam, kan sarikad-kad, tapamatim, day ta panag-devotion mo't binigad. Day ta umay mo panagdingeg, iti mensahe, iti yapo. Eket no di ka, nag-tune-in man itatang kakabsat, eket dakkel man napukaw mon, isong agyaman tay iti yapo, tatiapo, us-usaran na, dagiti adipon na nga kalusugan, nga mangipaay, iti mangkarit, kan mang-encourage, dagiti pamati tayo. So the life of a Christian is number one, a changed life, but number two, a life of confidence in God. Ibagam nga rod ka deta kaabay mo, agtalag ka, iti apo. Oh. Makitak talangam kat negatibang kunam. Madidetan, masapol nga positive ka. Tapno mapagandar, taplas light, tabiyag mo, kadag silaw ka. Negative, ti aglawlaw mo, masapol na positive, ti adata kaon ganda puson. Iso deta pamati, ti apo kakabsad. Oh, kadagiti yang people, adu nga sulisog, adu nga barkada, puro negative, wicked and sinful and evil generation. Ngem sika, kas ni Noah, agtulnog ka ti apo, kadag silaw ka. Saan ka nga pa-impluensyaan iti dayti nga lubong? Saan ka paguyguyod ti dayti nga lubong kakabsat? Tawan dayaw na deta ti imatang tiyapo. Ti pudno nga nadayaw ti imatang tiyapo. Kat jenapudno nga nakipagpagnakin kwa na. Kat simurot iti pagayatan na. Dayjay ti pudno nga nadayaw nga biag ti imatang tiyapo. May ikatlo kakabsat. Are you still there? The walk of a Christian manifests, number 3, the characteristics of the Comforter. With characteristics of the Comforter. Makita ken kuan nagakabsat, dagijay kababalin, dayjay Comforter. Ano day ti Comforter, Pastor? Tay magatgatang G. Robinson? Detay panglaban ti lameg kan lamin kan lamiis. Detay Comforter kakabsat. Iso daytoy DJ kuna ni Apo Jesus idadapelang ti rabaw ti daga. Kat kunana tunoin nak umay ito iso na. Ibaon kunto iti mangliwliwa. Kat makikaaddan to kada kayo. O kakabsat, sa dinuman ti ayan mo't inaldaw-aldaw, at dati Apo nga mangliwliwakan ka. Ni Ma'am Velasco kasarsaritak itay, ti may nga kwak pastor kat may saak nagbibiyag ko na. Adumat kakabagyan nangim adayuda kan kwa na.
Kat nagpay kararag nga danto ko mamasarakan na nga kadwa iti balayda. Nga ma'am, uray pay awan ita, ti Holy Spirit at dagen ka. Kat isut mang liwliwaken ka, tinaldaw-aldaw. Mariknam kuma, dayta nga presensya iti hapo kang ka. Kat kaputa ti Holy Spirit ti hapo, adda kada tayo nga nagtaeng, nanipot idinawat tayo ni Apo Jesus, ti aramidan tayo kakabsat, kat magipagpag nagankwanan. Galatians 5:16. Galatians 5:16. The Bible says, "This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh." No makita yung kadayta nga verse, aday ti dua kakabsat nga puwersa nga napigsa. Tiguyod na. Day guyod tilasag wenno flesh, iso daytoy sigud nga katatao tayo. Sinful nature, kastamat di puwersa, guyod, impluensya, ti Santo Espiritu. Deti flesh kakabsat, iturong na tayo, iti aramid nga may kaniwas iti Apo. Ti Holy Spirit, idalan na tayo, iti dalan nga mayataday, kadagiti sao ken pagayatan iti Apo. If you're a Christian, saanan nga DJ dati nga sigod nga katataom, ti dapat nga mang-influence king ka, no dikat di influence iti Holy Spirit. Masursuro tayon kakabsat, DJ, agno, no kunam ti sarilim. Saan? Kayam nga i-deny, lipatan, wenno kaslang libtawan, dayjay nga idiktar, wenno tarigagay nga nailasagan kakabsat. Kat anada di kitoy, let me just mention them. Di kiti aramid nga nailasagan, Galacia 5:19 aging ganat 21. Ita ket addada asipapatak, dagiti aramid tilasag. Nga isuda dagitoy, panaki kamalala, panakiabig kinaruget derep, upat nga sexual sins. Nainlasagan dayjay. Verse 20, panagrukbab kadagiti di Diyosen, idolatry. Daytoy kakabsat, let me just address this doctrinally and practically. Doctrinally, ti panagrukbab ti di Diyosen, kat iso day di impawil ti Apo nga panagaramid iti kinitikitan. That is idolatry in the Old Testament. Tako na ti Apo, di ka agaramid ti anyaman nga kinitikitan, nga mayasping iti langit, kat di mo pagrukbaban kunana. That is idolatry. But to us today in the New Testament, in a deeper sense, ti idolatry kakabsat, kat day mangagaw iti posisyon ni Apo Diyos iti biyag tayo. Kadigiti adung agtutubo kakabsat, mabalin nga ti idol kin kakat cellphone. Mabalin nga ti idol kin kakat barkada. Mas nga patsyamida, mas nga surutem ida, mas nga kadwam ida, ngam iti Apo. Mas nga padayawam ti barkadam, ngam iti Apo nga nangisalakan king ka. That is idolatry. Agawan na di posisyon ti Apo. Mabalin nga ti idolatry kanya tayo kakabsat is ourself. Kaya tayo kakabsat nga agbalin na popular tayo, agbalin tayo nga famous. Isu nga no adalem, apay nga ta, nga ti maysa nga bumaro, ken bumalasan, ket tumulad-tulad, tilanglanga, digito nga Koreano. Apay kakabsat nga tulad-tuladem. Why? Let me ask you why. Han nga idol mo, dayjay? Hello? No anyat buok, di baro nga sikat, tuladem. No anyat langan at tuladem. Of course, amin tayo tumultulad. Ngayon masapol nga ti modelo tayo ni Apo tayo Kristo. Sa form of idolatry, aramid nga nailasagan. Kathan na makita kakabsat ti kinakristyano kada tayo. No iyal alubog tayo mo ti biyag tayo ti nainlubungan nga aramid kakabsat. You know? And so let me continue. The Bible says, panagrukbab kadigiti di Diyosen, panaganito. Awang nga tamo ti agan anito kada tayo kakabsat. Kita nyo, hindi kita kaabay yung mothers, no, dagan anito ta. Kat kunam king kwa na din tugot, kung apuspuro sister. Asin, bawang.
Anapay kakabsat, gurang-gura. Maiksub ko makadatayo amin, di gito'y nga bambanag. Ring-ringgur. Ininom, ay imimon, panagpongpongtot, panagsususik, panagsisina, panangikiluti pamati, apapal, mamapatay, panagbarbartek. Hana makita di kina Kristiyano kada tayo no aging gana ita agbarbartek tayo pelang. No Kristiyano ako nam, Lord, masapol nga liklikak da ito nga banagan. Rugyan namon nga ibaga ka, di kita'y kabarkadam, di kita'y katandway mo, kasan Miguel mo, kat kunam kadakwada, no hamo kaya nga gulpian, kat awisen da ka, ala for the sake nga pa nagkakadwa, ngam Sprite latakan niya akong brad, Sting, Cobra. Intun sumaruno nga, namnamam ngumay dakan awisan, iranamton ti agbasat Biblia. Ijerwar tabalayot pagyanam sirok ta kayo. Kat no lumabas da, kat makita da ka, ngagbasbasat Biblia, pare! Ituloy mo lata, pare. Alangan nga uwisan da, kapela umaya, ginungkot agbasbasa ka nga madamat Biblia. Makitan kakabsat, tinagbalbaliwan di biyag mo. Rumwaran kakabsat, di kina Kristiyano nga karakteristik kada tayo. Katamom kakabsat, no masursurom nga padayawan iti Apo, kat saan nga iti tao, no ti Diyos na nagsakan, hananto nga ta nga bendisyon ang kat gungunaan tabiyag mo. Hello? Ngam no ti taot mas pinadayawam, kat ti Apo saan mo nga pinagbigyan kakabsat, han nga tanga ti Apo, mamismon to, digiti blessings nga mabalin na nga ipay. So we have the characteristic of the comforter. Saan nga nila sagan? Now, on the other hand, another digito'y kakabsat, nga karakteristik iti comforter. Verse 22, ngem ti bunga ti Espiritu, ket isu ti ayat. Rag-o, talna, mabayag apan nagitured, kinaanos. Guri ka, baka adang kami nagsaludsod, Pastor, ape, ita pa nagininom dakas ka di. Sigunti ko na ti Biblia, ti Proverbio 21, ti arak manang rabrabak, tinaingel nga inumen managringringgur, ket siya sinuman nga mailawan ken kuana, ket saan nga masirib. Pastor, pag ikat ko la ti bambannog ko, tinapintas nga aramidem ka, kabsat maturog ka kidin. Unang ang pangalalak turog ko, agbasa kat Biblia. Di kay makita ay ang ano, basa kat Biblia kat maisugil ka. So, gapo na nga, ado di kita'y marigata nagbasa Biblia ta, no once karugyan nagbasa Biblia kat maisugil, iso nga mayat nga pangalalat turog ti agbasa Biblia kakabsat. Uray pa kat dito ita, kat nakadynamic ti preaching ko, kat dan sa pelag sugal. Iso nga, no pangalalat turog ko na, i-flame ti preaching ko, tabara maalam turog mo. Sigurado pa'y kakabsat nga napintas tagtagainip mo. Mayat pa'y tiriridawam nga greing tibigbigat. Amen. Ngam dapat makita, Jay, characteristic of the Holy Spirit in our lives. Kunam apo, deti kung kunatayo kat napadasam ka din, DJ, kunam nga, no jak lang nga Kristiyano. Anak ket na nga sa wen, ammom nga adda iti kababalin, ti may sa nga Kristiyano nga rubeng nga surutem. Nga disiplina nga dapat saan mo nga i-violate no dikat isot surutem. No Kristiyano at daytoy nga inaramid da kanya ket talaga ko mga tungpalbiag nga jak malipatan. Ngem gapo ta Kristiyano at ti Apo pinakawanak na sursurok mo ten ti mamakawan. Sige. Saktan mo pa more. Saktan mo pa ako more. And I will tell you, forgiveness pa more. Bagamanta ka abay mo, forgiveness pa more. Huwag lang magpatawad paminsan-minsan. Huwag lang magpatawad kung may time. Magpatawad sa lahat ng time. Number 4, nga kababalin ti may sa Kristiyano kakabsat.
with consistency. With consistency. Ti Kristiyano kakabsat, adakin kwa na iti consistency. No consistency kuna tayo kakabsat. Kasla ti arig na kumagat deti relo. No agandar, no kayat na, agsardeng no kayat na, kahit na nga sa 100 na consistent. Kahit maperwisyo ka, nukas jay tirelom. Sukatam di relom. Uno saan? Sukatam di baterya na. Because there is something wrong. Tahan na consistent, di pa nagtaray na. So in Ephesians chapter 4 verse 1, kasto iti mabasa kakabsat, dinggan nyo. Kuna ti Apo, siyak nga rod, abalod ti Apo, dawatek kada kayo, kuna na kadagiti kakabsat ti Apo di Epeso. Amag na kayo kuma, walk, amay kari, tipan nakaayab, ang nakaawisan nyo. Aramiden nyo dagiti banag, nga mangted tinabanglo, nga ayamoom, iti reputasyon mo nga kas Kristiyano. Deti ti makuna kakabsat nga testimonyo. Ti maysa nga Kristiyano, adda sa limutmutan na nga, pigsaan tayo mga kakabsat? No Kristiyano ka, adda iti aywanam nga testimony. So wherever you are, whoever be the people you are with or you are mingling with, si papanunod tayo adda testimonyo ngay aywanan tayo. Kat deti nga testimonyo kakabsat, masapol nga mente na rin tayo. That is consistent. Aglalo ita, numarugyanam ti may makigimongan. Kas lagi ni Brother Jonel, tinaga mo tayo, Brad? May 3 nga Domingunan. Dito inawawis. Taga-kabarawang ka ito, Brother. 1. Agbasbasa yan ta data. Mga ala iti, ano tayo kursom itay, HM ko na na. Ano na ko tayo HM itayan? Hospitality Management. Oh. Kahit may 3 nga Domingunan kakabsat, praise the Lord. Brother, sigurado nga di pamilyam. Kanda giti kabarkadam, amudan ngum umay kayan ti baptis. Kat mente na rin detan, brother. Tanong makita da ngayon imay ka dito. Sakan to agsarden ko na da, awan, day dyan. Masapula consistent. Mente na rin tayo kakabsat ti panagigimong. Whether it be at dakat ti unag ti sanctuary, uno dakat ti taunag ti pagtaengan nyo, basta dapat dagiti tao ti arubayam, amuda nga no Domingo, handa ka mabaling nga awisan. Gaputa adda nasisita nga appointment mo iti Apo. Listen, tigimong kakabsat kat appointment with God. Adda ka di pa napatpatag nga appointment ng dijay. Appointment, adda ka di pa kakabsat, nasisita nga appointment, ngam day appointment ay kiniapo Diyos. Detay irwam mo ti bagimon kakabsat nga no Domingo. Kas lang no namisam ti maysa nga gimong. Kas kala dete imangrag nga ruot ti panagritnam kakabsat. Kasi nairwam mo ti bagim nga consistent ka nga makigimgimong. Dete may pakitam ka digiti karuba mo, maininot mo nga may establisar, data nga reputasyon, uray data lang nga ba nagtimaysa nga may establisar mo nga reputasyon, nga pangpadayaw mo ti Apo kakabsat, nga no aldaw ti Domingo, amuda nga umay ka gimong, wenno numanhang ka makaumay, nagsukat ka, kadadaka taon nagtabalayo kakabsat. Nga makigimgimong, babaan ka deta live stream, uno deta Zoom. Isong ano, no ti bigat ti Domingo kakabsat kat amuda kumalatan. Dete ko na dagat, agtutulag ko ma. Dagiti kabarkada, muno kakabagya, muno kakarubam, kat kunada. Ano ka dita, Domingo, tumbigatan, hamo maawis deta. Mapantagimong da. Kat numan bilang adadasan na makamo, kat mabalimon nga ipagpasigod nga ipakuna. Kat kunam, sorry, ada appointment ko nga nasisita. DJ ti ibagam, kasi deta appointment kakabsat is a formal business professional term.
No makita da nga nakarubwat ka ti aldaw ti Domingo, kat indrana dat umay, kat kunam kadakwada, sorry, ada appointment ko. Kas na ti appointment nga mapa nagpa-check up, di nga min irubwatam, amen? Di nga min di oras targetem kasi appointment. Isu nga da tayo amutay di oras tayo. Nang runa itakat na yaludod ti alas 9, awang kumamot maladawan. Taidi ka kapsat, alas 8 gimong, ada sumangput 8:30, ada sumangput alas 9. Deti pa nang rugitay alas 9, awan dapat maladawang kakapsat. No alas 9, kat maladaw kapelang o may makigimong, haang nga deti, baptist ti problema ang kakapsat, haang nga deti, oras ti problema, talaga si kateda problema na. Kat hantay mabaling nga i-adjust ti gimong, gapulang kang ka. Gimong is gimong, time is time. Time waits for no man, kung natin nga ron. Ti oras na nagururay ti tao. Ti tao isot makikooperar ka di pa nagtaray ti oras. Appointment! Kaslaman itong maliman kakabsat. Na ipapanan nyo ko na, dagat malimanan. Ada appointment me. Tunukwan, mairwam deta. Surut-suruman tayo nga ibaga. Kunadan to, ay mumaawis deta. Ada appointment na. Ano di jay? Inasawa na takapilyada. Ano kahit nang asawan, ham mo may isina deta, uri anak kong kunam, halakot ag sakit, kan awan emergency, kan awan lakot tinasisita nga rason nga di makapanta kapilyada, ay mapanta kapilyada, inasawa na takapilyadan. Consistent. Kasta ti Kristiyano kakabsat. Kasta mo't tanda pa nagkararag, masapula consistent tayo, amen. Oh. Ngano kuma, yan ta kumpanyayo, uno yan ta paspasken, yan ta barbarangay tayo kakabsat. Eket si kakumat ayabandang umayag kararaga na. Nga kunada, ayaban tayo man, ni kastoy ta isot umayag kararag. Unuhaan sikat pagpapre-requestan da, kat kunada, napigsat kararag yung baptis, pakikararag, muntuman ti kastoy. Makita mikat na dalos ti puso yung kunada. Kasano pa nakakita da nga taaya kakabsat. Ngam DJ consistent life. Kat as a Christian, detat dayaw mo nga kas Kristiyano. Deta kakabsat ti honor mo nga kas Christian. As a follower of Jesus Christ. As a believer of Jesus Christ. That is our honor to maintain our life as a Christian. To be consistent with our testimony. That our testimony backs up our talk. No anya DJ ibaga tayo kat kas day ti makita ko maidebiyag tayo. Amen ba kakabsat? Oh. So anya dadigiti ba nagngahan nga consistent ti biyag mo? Masapula pagbalin ng itan nga consistent. Kat kunam apo natamaan nak day preaching ni pastor itay. Ngamhan nga nadagsan, hanga nasakit, iti pa nagdiso na kanya kapo. Ti arig na apo, kaslak la nagigup ti bulalo. Medyo nasinit tay dilak. Ngam naimas ti panagsaad na. Tay mensahe ni pastor. Unag paiso, no Kristiyano apay ngamin nga, hangko nga pagbiyagan nga seryoso. Ti kina Kristiyano. Lastly, number 5, amen. The walk of a Christian, not only a changed life, the confidence in God, with the characteristics of the Comforter, with consistency, but number 5, the walk of a Christian is with compassion. With compassion. At daan ti ayat. Walk in love. Hantay ammo kakabsat ti kay papanan ti ayat, nuhaan nga gapo iti panangayat ti apo kada tayo. The Bible says in Ephesians 5:2, ket magna kayo babaen ti ayat. Masapol nga ti biag ti Kristiyano, haan nga may ibusan iti ayat. Akas met ni Kristo inayat na tayo ket inted na ti biag bagina, gapo kada tayo akas sagot ken daton. Ti Diyos anasaya musom ti bangluna. What a blessing. Ti compassion kakabsat is to recognize the suffering of others. No Kristiyano tayo, ikararag tayo nga kuna tayo, Apo,
I want you to see through my eyes. Ngano kasanot panang kitam ti kasasaad dagiti tattao makitak kuma iti kasjay. Nga hanlaan nga ti makitak ket kasla sarming. Arat makitam no kwa yan ta sarming. Ta sarilim lang. Ti kuma makitak ket ti saan nga sarming nga i-reflect na ti langak. No di ket ti makitak ket ti sarming nga makitak dagiti addayan tirwar. True and true. The sufferings of others. Ti sagsagabaen dagiti daduma nang runa dagiti kakabsat iti pamati. Ikararag tayo kakabsat ni Alona, hopefully nga makarecover. Ni Brother Ryan and Sister Jen, let's pray for them. Mangrugi kakabsat, iti panagdalyasat da iti Kalbaryo. Sumangat da kakabsat, nga agtagibi ti dua nga ububing. O, dadjay da, ipakitam. Tapno makita tayo kat maikararag tayo ida. Dadjay. O, ni sabali mo ta ububing ti dadjay. Nga tagibi. So anyway, let's pray for our brethren. Let's pray for those who are sharing their prayer request. Kat kunate kumaapo, love through my heart. Listen through my ears. Dagiti manggagam nga ikis ken sagaba ti tao apo mangig kukumamit. Reach out through my hands. Reach out through my feet. Help me not to be selfish, Lord. Help me to recognize the suffering of others and take the action to help. Nagsaya atin no, da nag-reach out king ka. Nang runa ti kanito nga masapul mo't encouragement. Sapul mo't pa nakaikararag. Masapul mo't pamalagip. Uray pa'y correction. Okay lang, basta da nang reach out king ka. Tamabaling at di pamalagip, isot pakalawlawagan, iti pampanunod tayo. But if we are a Christian, we will reach out. No Kristiyano ka makariknakat burden kung dadagsan nang runa kadagiti na pukaw nga karkararwan. Isunganod daking ka, dayta nga burden kakabsat. Agatender ka ti Friday night. Soul winning and discipleship clinic. Tapno ma-equip ka more effectively how to reach out to others because you have a compassion on them. You have a burden for lost soul. At dada pinalagipak nga inawi sa kakabsat itay. Ni Mang James, madariyaga ko na ako. Mang James, umay ka tong Biyernes. So, umay ka tong Biyernes, Mang James. Amen? O, duwadakin ni Bekbek. May ki agaten ti soul winning clinic. O, ibagaman ka, dada kaabay mo, agaten kat soul winning clinic. Hanaglabas dapat ti makalawas nga awan masyairam ti gospel. Uri kasto nga pandemya. Hanaglabas ti lawas nga awan tao, kabsat ti Apo, nga natulungam, uno yung kararag mo. Because the Christian is a compassionate person. Saan nga bato ti puso na? Dede ko natin nga pusong bato. Saan nga bato ti puso ti Kristiyano? No di ket pusong Kristo, hindi pusong bato. Bagaman takabay mo, pusong Kristiyano, hindi pusong bato. Amen? The walk of a Christian. Kat ala kakabsat. Mabalin nga sa inyo matandaanan amin, deti lima. A changed life, a confidence in God, characteristics of a comforter, consistency, and compassion. Ngayon kastoy man ti may advice ko kakabsat. Agawid tayo manipo dita. Kat ituloy tayo itong Domingo. Nga dahito iti pumayan tayo, kas na napantinangan ti buffet. Amom no nakadado kakabsat nga putahe, di pala lang nga nakakabsat, masuyakan. No daddo may mayat pa nga may sala nga putahe, mapnag ka. Saggay saan. Tunubigat, i-meditate mo kat kunam, change life, unag paiso apo. Anya ti dapat mabalbaliwang kanya. Tunumartes, i-meditate mo, confidence in God, apo, increase my faith. Usto day dyan ang nagka-preaching. Dakkel ti problema, hanga isot problema, ti problema di kinakurang ti pamatik. Tuno Merkules, i-meditate mo, characteristics of the Comforter, Lord.
No daduma, deti pelang lasag, ti agar-ari kanya. Tuno Webes, i-meditate mo di consistency kat kunam apo. Dahito pa nakigimong, may set ko kuman nga appointment, awan sa bali nga makaagaw. Dito number 5, tuno Friday, meditate mo compassion kat kunam apo. Sino ti tao nga mabaling ko, nga maikararag kan matulungan ita. Data ti biyag, iti maysa nga Kristiyano. And you might be wondering, oh pastor, nagdakkelan nga responsibilidad, nagdakkelan nga aramid, kasano nga maaramid ko? You need the anointing of the Holy Spirit of God. You need the power of God to fulfill your task as a Christian. You cannot do it in your own flesh. The Bible says, not by might nor by power, but by the Spirit of God. So every day, no agreeing ka kunam, Lord, see through my eyes, love through my heart, reach out through my hand, listen through my ears, walk through my feet. Dear God, empower me today. Anoint my life that I can be a blessing to others. And all of God's people say,